салбаңдап сөйлеп, жалаңаштарын барады екеміз, да? Қайнаталарын тойына. Давай, но родныйлардың көзінше ұрыспай, аман есен Шымкентке жетіп алайық, а? Шымкентке? Айдоха, мен өзім кайфат етіп тұрған жоқпын, анау шал ғой, қартайғанда қылық шығарып. Айдос, барсмен жігіт, Қазақстанда алған, тумес, ғей, тумес деп мүй, кімес? Потому что тупой, да он тупой. Трейдер, трейдер. Күшешен. Жаңа уағыз айтып отырасың ба? Өшір! Менің ең сүйікті бөлешкім Аида таныспаңдар. Қойындаршы болды! Сіздің құрметіңізге баламың атын дәулет деп қоямын. Рахмет, бірақ сіздер қыз ғой. Ой, бәрібір дәулет деп қоя беремін. Айда бара жатсы! Айда жан, осында бұрын. Сапар, менің төртінші күйеу балам. Хотя бы көкшай беруге болады ғой, давлением көтермей, мен дұрайын. Қонақтар кетсін, сосын шешесін. Жылан дейін десем, жыландар ренжіт. Ой, сендер осы, штрафной деп қатты қинайсыңдар, ей бар ғой. Ой, азырек. Қодай қабар ғой, сендер Шымкентке неге ондайсыңдар, мен түсінбейін кесендер. Родной Ерка, 1 ақпаннан бастап, барлық кинотеатрларда.